fait la quatrième partie du pack au plus, mais c'est pas enregistré. Du coup, je vais vous résumer avec mes cabotés. Donc, en gros, j'ai eu One breath, one shot. Deuxième gadget de bleu. Le gadget Billy. Et le gadget deuxième gadget de Billy. Bah, je vais vous le retester. Pour vous montrer comment. For pain and for glory! For pain and for glory! Le météo peut-être le demi-point de dégâts You lose! Ensuite, Bubble Trouble! Billy va récupérer juste 600 points de santé pendant 4 secondes. Le gadget de There is no death, only a change of worlds. We must fight for peace. My aim is true. Fly like an eagle. One breath, one shot. C'est la fin de cette vidéo. J'espère qu'elle vous aura plu. C'était juste un petit résumé quoi. N'hésitez pas à vous abonner, à liker et à partager. Nice piece of work!